Marina confirmó que la reparación de la puerta del Palacio Nacional tras las protestas de los normalistas podría costar hasta 700,000 pesos. Tras el ingreso de los familiares y amigos de los 43 normalistas desaparecidos al Palacio Nacional para exigir que se retome la investigación, el Instituto Nacional de Antropología e Historia llevó a cabo una investigación para estimar el costo de la reparación, que podría ser de hasta 700,000 pesos. Por otra parte, el acto puede causar sanciones que van desde una multa económica hasta ser condenado a prisión, gracias a que el Palacio Nacional es considerado un monumento histórico.